Kardom, Birta Live pen neli birta thanbangpi Sami Suhena Timungpi, non birta angton pen arjupanik tha. West Karbi Anglong angkang Chekso Anglong along Ru Rangsina Sarpo aphan karcho padopon. BJP WKADC amaiphu Radip Ronghang, VDC Chairman Khonsing Tokbi, abarim BJP Rongkhang Mondol amaiphu Bimol Timung atum chetongdun. Dongkamukam pen Birta Live apherangke Budhor Bey report. La lam thanthe aphrang aphan la news abitung atum aphan neli ning aklong pen Arnam ahirjume hangpisi suri suri akardom chipilo. Lalo pining pen ningkan 19 angbong sitame nelisi alongtin along sitame nelisi la Rangsina Karcho aprogram along abangke nelisi thekthedet, chininedet, reredet pusitame akurusar nangpatangkok amatsi neli klem nangkoklo. Lasi pini neli la ingdeng 19 anta neli methangsi Rangsina aphan kipi kapajir, kangthir aron pen kipi kapajir aron an abangke neli penang an adim ta cherapdun longlo. Lapen penang an adim neli la Rangsina Karcho non ason Rangsina amahang kethek along sitame neliphansi kurusar abangke nanghokverlo. Lasi anuttin aphan sitame ne la itum asar atum aphan an sitame kachiningri dam kangtung abangke lalo. Non ephrang kevangji ta nelitum lasonsi biponbomji. Lasi ilitum asar CM Tuliram Ronghang ikerapdun pensi pini ta nelitum labangso aprogram kebi longlo, lapen labangso aprogram abang nelitum pini pichun longlo. Pichun long pen nelitum ladak ahin ahin pen kevang bamonpo lapen bamonpi Karbi kurpho arat sitame pini nangchetongdunlo. Nangchetongdun pen dak arong bohong alon bolon nangpidunlo, lapen neli ta ning ingsampiklo. Lapen neli la khei akurusar aphan kardom karcho ha ningkan 19 angdeng pen neli non anlo, lapen neli la Rangsina Sarpo aphansi neli kai sitame nening arlo mathaver pensi labangso a-Rangsina Karbi kurpho akurusar aphan kosonsi kerengverji ma pu aphan bang kaita ne Karbi kurpho arat aphan sitame chiningri pon do, Karbi kurpho arat aphan sitame ning kachethe pon do. Athe itum ikurusar aphan jongsi chardom thekthe chardi thekthe pulo pulo tangte lake itum Karbi kurpho akhei sitame ilitum paphibomji langbon pusi neli kurusar ahin pen ningjelo. Lasi non kevangji lang ta neli lason thakthaksi Karbi kurpho arat aphan kachiningri kangtung ta lahelo. Non ephrang kevangji lang ta Karbi kurpho arat atum nangcherapdunpo nangchetodunpo pusi neli ningthelo. Ningthepik khangjanglo, lasi nangcherapdunpo nangchetodunpo ladak nelitum pini ladak Borthoiso Chekso Anglong alongsi nelitum labangso a-Rangsina amahang ako pathek thulo. Lapen penang an rat atum bang sitame nangchingrum nangchetodunlo, Amri, Chinthong, Nilip, Lumbajong, Chorso, Chorkam arap sitame pini dak nangcherapdun pen arong bohong abolon nangchipidunlo. Lapen neli kopi apotsi la Rangsina khei akurusar, Karbi kurpho akurusar aphan kopi apotsi archo nangji, kopi apotsi sovai nangji pu ne alongtin dhorom along sitame neli penang an labangso a-Rangsina khei akurusar aphan kapangtangji, Karbi kurpho kapangtangji aphan neli penang an adim sitame lason along along sitame neli penang an adim labangso akhei akurusar parengverji aphan neli penang an rat aphan than pachinilo aphrang penta. Lasi pini ilitum labangso a-Rangsina Sarpo ke ilitum anuttin a-Karbi ta manghu nangne, Karbi kurpho arat ta manghu nangne, ilitum Christian, Hindu pu chipupe pin pensi keplang ke nelitum iphu adin iphi adin pen ke itum sob honghari pensi ilitum aphan bongchin bongkrok keplang pensi ilitum aphan pini anta Karbi kurpho arat atum ilitum pini pangri pangdon alun dolo. Hako ahut pirthe kangduk ahut ke ilitum Karbi lun tomo ave, pangri pangdon alun ave, bisar kedar alun ave, ong nihu ahem kachedam alun ave, ta halasi Iru Rangsina Sarpo sining barithe monit arup vangsi pirthe along nangcheparjansi ladak Tilihor Langso Nokbari alongri alongsi Rangsina Sarpo Mirjengmu Titi nangcheparjansi pini Karbi Karbak aphan lun nangkethanji aphan vanglo. Lasi pirthe along ilitum halaso ahut Karbi angbong ante kadore lun kadore tomo kadore pen ajoinesi ilitum Karbi atum Karbak atum halaso ahut pangri pangdon alun ave, lapen bisar kedar alun ave, lapen saranthok saranbak alun ave, ong nihu hem kachedam ta itum pangri pangdon alun ta ave, ingsamri ingsamdem, lukhi lume karcho ta ilitum alun ave, atomo ave, ingsamri ingsamdemsi Iru Rangsina Sarpo sining recho barithe si itum aphan amek ribu pru pen itum Karbi aso Karbak aso atum alun ave, atomo ave, ingsamri ingsamdemsi kedo bai ining dono ong apot pirthe damlo nangpo, Arnam pharo atum, arni pharo atum, Hemphu Mukrang atum bang chingvaisi pirthe nangsun mindar nangsunsi Iru Rangsina Sarpo sining recho bang bang monit arup monor arup Lapen monit arup monor arup vangsi Karbi Karbak aphan lun tomo nangkethanji aphan pirthe nangkesunlo. Nangkesun adim abangke ilitum Nokbari Sarpo, Tilihor Langso lapen Arsong alongsi alangli Terang Tiri nangchikimlo. Hadaksi Terang Tiri nangchikimsi itum Karbi kurpho Karbak kurpho aphan lun kethanji aphan Terang nangchikim Tiri nangchikamsi palanghe palangsok adim ta alangroi abangke Tilihor Langso, Luring Abi. Haladaksi bang palanghe palangsoklo, Rangsina Sarpo atum bang hadak palangme palangsoklo. Lapen ilitum alun tomo ilitum aphan nangkipivek nangpajirvek abangke ilitum Kiling Rongsopi, Kiling Rong apam Behempi sok pam ahutsi ilitum aphan lun tomo jir suri nangthan tekanglo. Lun suri kedengdun abangke ilitum Sidu Longbi, Sidu Klengsarpo, Chidu Klengsarpo atumsi lun akrok lam akrok dengdunlo. Lasi Rangsina Sarpo, Rangsina Sarpi atum lun akrok lam akrok tomo akrok pitekangsi Sidu Longbi Kasing Mirjeng Kalong Mirjeng atum aphan lun akrok lam akrok pitekangsi puthot Sidu Longbi aphan putekanglo. Dei Sidu pen Longbi, teneri dei teneri. Mo pirthe kangtang longle kangtang ta itum anong dover nangji, itum athang dover nangji. Lun amurik non, lam amurik non, supisi pirthe umphlup mindar umphlup si lun amu lam amuriklo. Lasi non pirthe kangtang mindar kangtang ta itum Karbi akhei hong Hindu Honghari akhei ke ilitum pirthe mindar nangkeplang pensi ilitum ke lun akrok lam akrok longdunlo. Lasi pini arni an tame e-ong inihu hem kachedam ta Rangsina Sarpo Sidu Longbi kethan tekang alun tomosi non pu non ben anta itum pirthe huphlup mindar huphlup ta non pini arni an setame ilitum akhei akurusar kethan tekang alun tomosi itum kimo nangkoklo. Lasi pini itum kimo me pota chokdetlo, itum akhei abang kapaphiji ason nangmantanglo, kaphekphiji akhei ason ilitum non chengtanglo. Lasi itum jutang jubat pindeng sumpot chipevirve pin pen Karbi khei kurpho angbong aphan setame neli kachiningri ingtung abangke la khei akurusar aphan ke neke anuttin a-Karbi kurpho aphan tame neli chiningri padikkrim abangke klem nangji lapen chini nangji, ikurusar aphan chardom nangji, chardi nangji. Ikurusar chardomdetsi itum jutang jubat ingthur unji. Ikurusar chardomdet, ikurusar aphan chipamedetsi ilitum jakong horang doji, longri longpat meji lapen jutang jubat ta chanthuji, lapen lun tomo ta lasi chanthuji, pindeng sumpot ta lasi chanthuji bon pusi neli rat aphan kachiningri. Lapen tame ilitum halaso apharman pen setame ilitum ekhei ekurusar nokbe chaibe aphan ilitum chingthur ponpe chingthum ponpe pulo pulote itum Hemprek apharman setame ilitum kapaphidun bom ason dokokji bon pusi neli mathadam. Longri ahoi adui setame bang keche kebe aso si ilitum aphan nangchibom vangbomlo. Itum Karbi atum, Karbak atum, Karbi kurpho, Karbak akurpho arat ke itum ahoi adui ta kacherai thekthe si pini arni an setame ilitum Karbi longri angbong setame nelitum huri bohong chengchek chingni dokok titilo. Lasi neli kipudamdetji abangke Karbi kurpho arat ta itum longri longpat jongsi long nangji lapen jutang jubat si ingtang nangji, pindeng sumpot porom puthi lam lun tomo jongsi ingcho nangji pulo pulo tangte recho kethe Arnam pharo aphan Rangsina Sarpo lapen Sidu Longbi Kasing Mirjeng Kalong Mirjeng aphan setame chikimo pensi ilitum longri longpat ta hang nangji, nokbe ajakong nangji, chaibe ajakong pensi ilitum pirthe along ke ilitum anuttin setame nokbe ajakong chaibe ajakong pensi longri longpat chesong nangji. Hako pirthe kangduk ahut ta recho pomar kethe pomar itum Karbi akhei Hindu Honghari along ta nokbe loksi nokbe bang 36 do, anokor chihut re. Lasi halabangso nokbe 36 do, nokbe aphan itum chuhumri thekthelang. Non ilitum chuhumri thekpo, non itum Karbi kurpho arat atum anuttin setame keklem kedam anuttin adhorom along setame la Rangsina karchopo abangke anuttin a-Karbi aphan setame neli chiningri, alongtin a-constituency along ta dothai nangji lapen dorep nangji pusi neli kachiningri ingtung. A-constituency along dorep pulo pulo tangte ilitum non ason Christmas ahut setame ilitum a-Karbi Honghari akhei setame itum a-Rangsina karcho alongsi chidoreppo, itum akhei kurusar aphansi ilitum charcho longpo, itum akhei akurusar aphansi parengver longpo pusine anuttin a-Karbi aphan ta neli chiningri. Lapen pini arni nelitum ladak Chekso Anglong along la Karbi khei akurusar aphan karcho long ke ilitum asar Tuliram Ronghang si ilitum aphan nangrapdunlo, pini alon bolon nangpidunlo, lapen aning arong bohong pen alangli sar aphan setame nelitum chiningri dam pen sar ta aning karong pensi nelitum aphan labangso Rangsina Bamon Kuru Honaton Gita Dhormo ahamphang nangpangtangdunji aphan alangli ta nangrungdunlo lapen neli ilitum asar Tuliram Ronghang aphan setame neli suri suri akardom pajir-iklo, suri suri akardom ansose achethe pading nang, phumen chethe phulok achethe ansose ilitum Tuliram Ronghang sar setame achethe pading lethot nang, moi chingki moi chinghum pado pen ansose alangli pirthe along nelitum aphan nangrapdunverji aphansi Rangsina Bamon Kuru Honaton karcho ahut nangkerapdunverji, Karbi longri along nangkerapdunverji aphansi neli alangli Tuliram Ronghang aphan tame neli suri suri ning chethe si kardom pajir-iklo. Mane neli abangke ahoklo, alohi sarpo pusi latum abang nangpulo, seta alohi sarpo pu abangke latum kepanong abangke CM aphanlo he. Itum CM sir abang mane akam dokok si vang un-edetlo. MAC aphan ta hanglo vang un-edetlo. Neli abangke nangketongdun ason man nangnak lo he. Setame ahoklo pini dak la kopi ha Karbi Rangsina Bamon Kuru la Gita Dhorom ahamphang atum pen Karbi kurpho atum aphan ladak pangrumlo, pangrumsi Hiru Rangsina Sarpo aphan kardom kachikimolo he. Labangke alangli pen itum abor kelong, laso ahirjume kelong pen Karbi alam alun apindeng la-an sose pachan nang pachun nang pu lahai latum kematha dolo, laso kematha ateng pen abangsi pini dak abangke Longsekcho Sarpo dak Chekso Anglong along abangke latum pini laso ningkan isek pen kethom lason kardom amei latum biponpon. Si pini ningkan isek pen kejutsi amei lo, kejutsi kardom amei lo. Lasi laso kardom amei along abangke latum chingrum rapet pen abangsi ahavar ting pen an ahamphang atum vanglo. Vangsi latum abang dak alun alam pini lunlo. Labangke latum isi a-aim abangke, latum kemang abangke Karbi alam, Karbi alun, Karbi apindeng, mate Karbi a-culture mukha la-an sose pachun nang pu ahirjume kachohang, pa alangliphan kachikimolo, la-an sose ahirjume kachohanglo, la-an sose Karbi alam alun apindeng pachan nang pusi latum kardomlo. Tangte sir, la Ru Rangsina Sarpo ili Karbi Karbak atum kopi ajoine kopi kesung keboi lapen kopi ajoine si la pini chardom chardi lapen mate karcho pon nangkok aputhak than pachini. Kali laso abangke latum bhokto atum do mati di. Neli abangke laso apurkimo abang pon study dam avedet lang he. Lasi itum Rangsina Sarpo abangke dak ke Karbi Anglong along abangke Rangsina Sarpo Award kipi. Itum abangke halaso apurkimo abangke non ove kimi atum abangke nemo pen apulo ke. Chinine si ke-ong dolo. Non Thong Nokbe apurkimo ta chinine dolo. Non mo pen chethanlo Lor Chuti pulo. Non Ru Rangsina ta lahai apurkimo chinine dolo. Lasi non ove kimi atum aphan pachiniji aphan itum si rong rup along abangke achiklo jontin jongsi batai isi bak, ghonta isi bak kethek atum jongsi ove kimi atum aphan than ponpe pulo tangte lahai kardom, pisi kardom nangji ma, pisi Nokbe atum alam chethan nangji ma, lahai setame itum chetene lapo. Lasi lahai setame itum Karbi atum, Karbi osomar atum setame pini abangke Karbi ven aputhak ana chinine si ke-onglo. Karbi ven ana chininedetlo. Non hambi kepathu pu mane Karbi oso aphan arjulo pulo tangte lata thekthe. Ko-an angdeng do ma kepathu, kepathu, hambi kepathu puta. Lata 26 bak do mati. Si la-an angdeng do, laso mane hambi kepathu ta. Non phelong parting ta ho, patlu ke-ap ta ho. Lahai abang ta non ove kimi atum abangke lahai charlile pinlo. Non e kaprek kaprek mobile ta ho, pini internet ta ho, lahai pensi kaprek kaprek charli rong si ke-ong nangnak si thekdam longlo mati. Jum pikpiklo. Lasi lahai ahormu abang la-an sose pathek nang pare nang pusi laso ahamphang atum abang latum kemanglo. Lasi latum aphan abang netum ta pini nangdunlo, la-an sose jakong pelong nang. Itum dak sorkar along kedo akehoi atum aphan setame netum request dampo, chiningri dampo, ke latum aphan la-an sose jakong pini. Lalo pulo tangte itum ahokpet pen itum a-culture, itum alam, itum alun abangke ingcho ponpo. Itum Karbi atum along kedo a-culture jongsi ingcho ponpe pulote itum Karbi pu chipunakpo pu alam ta doji apot lahai abangke itum lang nangkokpo pusi chemathasi pini setame dak nanghumri aphan neli vanglo. Alam aputhak labangso Chekso Anglong along pini alam, laso alam chihek pen than pachini ma. To pini dak Rangsina Sarpo karcho Chekso Anglong along kebipon alam aputhak ke lapu helo. Mane aningkanvang ke netum Dongka Sarpo si patibom. Pining pen an ke ingdeng 19 angdeng anlo. Amatsi chingthur thekthe rem ansi nelitum nangmanlo seta Sar Tuliram Ronghang nangcherapdun ajoine pen pini nelitum lapu-an a-program thepo ason bipon longlo. Lasi chorolo alangliphan ta. Lasi pini kevang nanglitum laso a-program along media korte atum aphan ta suri suri akardom pajir-iklo, kardom. Lasi ansose netum la kangthir aron pen pusitame ba chorkli chophejo pen pusitame apor apor pensi laso abang bahak ponpo. Pu kangthir aron akam klemlo pulo tangte karkli kaphejo abangke mane paphichet lasonsi klem ponpo. Lasi ansose Karbi akhei jutang jubat kapechan ponsi aphansi netum bor-i ponlo. Lapen ansose bhokto bhoktoni lapen bamonpo bamonpi atum aphanta neli ning aklong pen chorolo, lason nangcherap thek apot. Lasi neli lamthe aphansi ingtonkoklo. To pini arni dak neli dak sip mate nelitum Rangsina Honaton Kuru Adhorom ahamphang pen pini dak Chekso Anglong along kechengsi nelitum mate Rangsina Sarpo mate aphek kangthurpon lapen Rangsina Sarpo aphan nelitum along-e karcho pon pini henlo kechengsi, lapen nelitum ahoklo methang Karbi akhei anose dhorom pachingthur thunang lapen dhorom akrong padu thunang pusi nelitum Rangsina ahamphang pen puthot dak Cheksong along nelitum pini arni archo ponlo. Lasi nelitum kedamtang ning ingdeng 19 bate ingdeng 18 pen pini anke ingdeng 19 lo. Lasi pini arni nelitum arnam kelong atum an, lodepo lodepi atum an mathalo. Tangte ilitum anuttin le ason ason arnam kardom pusitame dhorom ke ilitum mate chevar nangne lapen ilitum dhorom ke angton ilitum duthip nang pusi nelitum arnam kelong atum an nelitum chingrumsi, nelitum chingki chingvaisi, ilitum Karbi akhei anose pachingthur nang pusi nelitum anose dhorom nelitum kejaponlo. Lapen neli ta ahoklo pini arni, lasi neli ningkan 12 arta pen pini arni arnam longsi non pu anta neli Chinthong Rongkhang Amri Milong sitame neli lasonsi dhorom methang ajutang jubat lapen methang adhorom sitame chevarve pin pen neli ahoklo, lasi neli anose rat pen nelitum ahamphang pen anose arnam methang adhorom chirip thip nang pusi neli pen so Karbi akhei atum anta neli choningri-iklo. Lapen jongsi ilitum Karbi akhei ilitum jongsi dhorom chevarphit pen ilitum mate kaprek jongsi irupte ilitum Karbi akhei pu avedetpo. Lasi neli ahin pen abangke kematha abangke neli rat Karbi kurkri ni aphanta choningrilo, ili methang adhorom kaita chedovet nangji, lapen kaita ilitum amethang adhorom chirimlo tang ilitum arnam hirjume, arnam ateng ilitum longpon thekji. Lasi pini arni nelitum dak karcho pon lapen nelitum arnam pharo aphanta nelitum archo pon-etji, lapen anose nelitum methang akhei kachingthur nangji, lapen methang alongri longpat, lapen anose kachingthur nangji aphansi nelitum bor-i ponlo. Lapen neli ahin pen kematha pon rong rup asar sitame ilitum jat adhorom jongsi keklem sitame ilitum Karbi akhei ta klemlo tangke ilitum klem pangchen me nangji, kurusar pen kolaksar atum sitame mane arnam kardomlo tangke kaita ingthirjir nangji, lapen ingthirjir pensi ilitum ardom ardi nangji. Lapen kurusar atum ke neli ahin pen kachoningri pon ilitum Karbi akhei atum karkli kaphojo pusitame chinglu-et chingchi-et pen ilitum poho sator chi-et pen jongsi poho sator ave pulo tangke ilitum seleng pen tame ilitum ingthirjir pensi ilitum ardom ardi nangji. Lapen ilitum kardom kardi ta hala kurusar kolaksar atum ta methang adhorom pu pusitame kechengsi pen mate ilitum araki ahormu rimredet pen mo arnam aphan mate isi akam chok-et pensi kurusar kolaksar atum ta chojun asonte pu neli Karbi akhei arat aphanta neli choningri pon-iklo. Lapen ilitum kardom kardi atum tame pini arnam kelong atum tame ardom paka nangji. Lapen ilitum jongsi arnam kardom ardom pakalote arnam nangrapji. Lapen arnam ahokpet nangrapji lapen chingthur unji. Pini abirta lapu-an si ington pon-iklo, lang-ik bomtha Birta Live.